Bula, bula vinaka. Isa, kena veivosoti. E veitao na neitou wifi na delana qo e Hawaii. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni lesu tale mai. Ia. Ia. Vinaka Lavo. Ia, kena veivosoti tale tiko vei keda vakadadua. Ni bula, bula vinaka tale, era na yadra. Via vinaka tale mai na wifi se na internet na veicolo kei Viti kei na veiyanuyanu, keitou leqa tale e Hawaii. Kena veivosoti sara vakalevu vei keda. Ia. Vakadadua na sarasara tiko mai, na nanamaki tiko mai na yakavi nikua. Ni bula, ni bula, bula Seru, era na yadra. Era na yadra, era na yadra. Ia, isa. Ia. Vinaka vakalevu vei kemuni na wawa tiko. Ia. Dou bula mai Navua, dou bula mai Amerika. Bula vinaka. Bula vinaka. Ia. Ia, via draki ucauca toka qo i ke na yakavi vinaka nikua. Au kila e dua beka na ka e tao ena dua na veidelana lailai qo, i Mauna Kea beka. E? Se uli na Bukelevu. Ia, oi. Se i Voma. Na Drau Plateau. Na Drau Plateau. Se mai na Kauvadra. Na Kauvadra, io. Da na veitalanoataki na Kauvadra tale ga nikua. Ia. So na itukutuku e vasokomuni mai, e? Ia. Baleta na nodra vakadidike so na wekada. Vakabibi o ratou na Fiji Museum. Ia, mai Viti. Ena tomana tiko e levu na ka. Isa. Ka tiko ga na mata ni macawa ni veitalanoa ni veiyasana. Eda na lakova tiko mada na veitikina makawa, na veitikina vovou, na gauna vakoloni. Eda na raica tale tiko ga so na vakadidike mai vakayacora o Robert Nicoll. Na nodratou mai wase na Colo North, Colo West, vata kei na Colo East, e, Doctor T. Ia na kena qai mai wase na veivanua, matanitu vanua, na veigauna makawa me mai yacova na veiyasana sa mai tu kina qo, e? Ia. Donu, donu, ia, vinaka. Vinaka. Ia, bula vinaka Joape Vurabere. Ia. Mai Toga Matanisiga, malo lailai. Isa. Malo bula, Mereseni Niudamu mai Nadi. Naka. Ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, bula Lesi Veiqaravi, dou bula mai Vanuabalavu. Ia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Yatu Lau. Bula Monica, isa, Vanuabalavu. Ia, vinaka Veiqaravi. Mrs Veiqaravi. Ia. Ia, vinaka na yasana vakaturaga ra, Doctor T. Ia. Ia. Yasana levu. Ia. Dua na ka na levu ni yaubula tiko vei iratou, me vaka eda sa kila. Sa levu sara na veivakatorocaketaki lelevu e yaco tiko ena noda vanua. E vura tiko mai na yasana vakaturaga oqo, na yasana o Ra, e? Ka da raica tale mada na noda mape. Ia. Me qai talanoa toka Lavo. Ia. Ia, toso tiko na vuli, bula vinaka, Saini Naivalu. Dina sara. Bula vinaka Leon Spinks. Ia. Matakiviwa Lucy, bula vinaka, era na yadra. Dina sara. Na, io, rau na taoni rau kilai levu ena yasana vakaturaga o Ra, vei iratou na turaga Maqali, na taoni o Rakiraki. Io. Vata kei na taoni o Vaileka. Ia. Rau qo rau na taoni rau kilai tani kina na yasana o Ra. Ena gauna makawa, na gauna vakoloni, e vakayacani na veimatanitu vanua oqo na gauna makawa ya me o Colo North, e? E Colo North, e lai musu tale mai vakalailai so na veitikina ena yasana o Ba, me wili tiko kina na Colo North, e? So, da qai raica tiko kina na veika e vakayacora tiko na yasana vakaturaga o Ra, o Rakiraki na kena taoni, e tiko tale ga kina e dua na iqaqi ni dovu, Doctor T, e? O Penang. Penang, Sugar Mill. Ia. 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 Da qai raica na veivanua tale ga qo, e tiko tale ga kina e levu na veiyaubula, o kila na vanua o Yaqara, e kilai tiko na i Viti kei na veiyasai vuravura, ena vanua ni dau susu manumanu vaka na bulumakau, e? Bulumakau, na sipi, na veimataqali manumanu. E nanumi me mai susugi ena vanua vakaturaga oqo, o Yaqara. Mani veisau dua na gauna ya, veitalanoataki me mai dabe kina dua na vanua ni tabayaloyalo, se vakacava, Doctor T? Io, na studio, e? Io. Io, dau vakamacalataka sara tiko ga o Tauvasi Tiritova. Vaka me Studio City. Io. Dua na ka vaya, e, me vailavotaki tale beka ga o ratou beka na kabani ni Fiji Water. Dina sara, io. ena nona mai dabe a Fiji Water, ena vuku ni wai rogo levu sa kilai tu ena veiyasai vuravura. Eratou mani via veitalanoa beka kina kei ratou na kabani ni caka yaloyalo me mai dabe kina na vanua ni taba iyaloyalo, e. Mani sega sara ni lai vakavatukana. Ia, koya eda vakavinavinakataka tiko kina na yasana vakaturaga qo Ra, e levu na kena iyaubula. Na kena iwasewase vakaqele mada ga eda sa kila, e 1341 na square kilometer, e? Na yasana vakaturaga oqo o Ra, ia. Na dua na wili lewe ni vanua e a vakayacori, Doctor T, na 2017. Eda kila kina na wili lewe ni vanua oqo, eda raica sara kina na levu ni tamata era tiko na yasana vakaturaga oqo, e? Na yasana vakaturaga o Ra. E 30,432 na tamata era tiko kina. Ia. Ia ni da raica lesu mai na 2007, ni tini na yabaki sa oti na qai mai vakayacori na veidigidigi na wili lewe ni vanua, e 29,000 na tamata era tiko kina. So e tubu cake na iwiliwili ni tamata mai na 3,000, e? Ke cava o via ni via vakaraitaka baleta na mape qori, Doctor T? Ia, dua na ka bibi mada ga na noda raica na jokaravi ni veivanua mai Viti, e. Dua na ka bibi na noda raica na yanuyanu mada ga o Viti Levu, ko na mape o sa vakaraitaka oti liu ya, e. Eda sa tekivu mai Nadroga, Navosa, sa da qai gole yani na yasana o Ba, qo sa da gole sara yani qo ena yasana o Ra. E levu na ka eda vulica kina na nodra veitosoyaki ko ira na noda qase ena gauna makawa, donuya tale ga mai na gauna vakoloni, sa qai mai wasewasei, e? O Viti me vaka eda ra sarava toka na iyaloyalo oqo ena tolu na matanitu eda sa qali tiko kina ena veigauna oqo keda na iTaukei, e? Kubuna, e Burebasaga vata kei Tovata. Eda raica na yasana o Ra e wili ena matanitu o Kubuna. Sa dina. Ni dua na ka bibi qo na nodra vulica o ira na luveda, e? O ira na gone qo ratou biuta vata na mape qo, o ratou na Australian National University. Ena nodratou biuta vata mai qo me rawarawa na noda sarava ka me ra raica o ira na luveda, kevaka era gone ni Ra, era vakarorogo tiko mai ena gauna qo se ena gauna era qai sarava kina video mai muri, era na raica gona kina na bibi, e, ni vanua era qali tiko kina ena matanitu cava, na matanitu o Kubuna. Ia na veitalanoa qo sa oti ya o Nadroga, Navosa ena matanitu o Burebasaga, e? Ia. O Ba e wase vakarua. E dua na kena veimama e tiko mai na matanitu o Burebasaga. Karua na kena veimama wili kina Yasawa, e wili tiko na matanitu o Kubuna, e? Sa da qai lako qo mai Ra, na vula i kelikeli. Sa qai na vula mai qo, sa da qai lako i Naitasiri. Ia. Oti sa da qai toso i Tailevu. Ia. Sa da qai lako Lomaiviti. Sa qai toso mai Rewa. Sa qai Namosi vata kei Serua, e? Donu. Ia. Ia. E vinaka ni toka na mape, eda levu na ka eda vulica kina. Levu na ka eda vulica, eda na vakadeitaka tale ga kina na noda veiwekani. Dina sara. Dua tale ga na ka au dau taleitaka, Lavo, na noda dau raica tiko na mape, e kilai sara ga kina vakatabakidua na veiwekani. Eda raica tale ga na yaca tale ga ni vanua. Ia. Da rawa ni raica eso na yaca ni vanua, eda na kaya, ai, e dua tale ga na Rakiraki tiko mai Kadavu. E? Dua na Rakiraki tiko mai Kadavu. E dua na Nukuloa tiko mai Gau. E? Dua na Volivoli tiko mai Nadroga. E? Na qai raica na yaca ni veivanua vaka tale ga kina na yavusa o Burenitu. E? E dua na yavusa Vaitamera. E roboti Viti tiko na rabailevu ni yavusa qo, Lavo. Io. Qai raica kina na bibi ni yaca ni vanua, e? Dina sara ga. Qo na mape au a vakananuma tiko mo na vakaraitaka nikua. Vinaka. Ko qo, e? Vakaraitaka mada qo, qo na mape kei ni wasewase ni Viti Levu, ni se bera na 1945. Sa dina. Io. Meda tekivu sara ya mai. E vaka ni vakamacalataki Colo tiko, Colo West, io, Colo North, Colo East, e? Colo North vata kei Colo East, e? Io, sa qai tiko Nadroga, sa qai tiko na o Nadi mada ga e dua ga na nona iwasewase. Sa dina, me vaka e dua na yasana na gauna. Sa qai tiko Lautoka, sa qai tiko Ba, sa qai tiko Colo North, sa qai o Ra, o Colo East sa qai Tailevu, o Naitasiri, o O Rewa. O Rewa e vaka e basoga e rua tiko. Basoga e rua tiko. Rau tadruataki Naitasiri, e? Baleta na 1995 ya, o Suva kece ya, wili tiko Naitasiri. Dina sara. Sa dina, Samabula, vanua kece vakadua ya. Me lai yaco i Tamavua, Gutuwacake. Sa qai o Namosi. Sa qai o Serua. Sa qai tiko qo Colo West. Qori. Sa dina. E, qo na wasewase, se province boundary, io, before 1945. E, qo na mapi qo e biuta vata o Aubrey Parks. Au wilika mada na levu ni yasana, na dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10, 11, 12, 13. Ia na, ia o Viti Levu taudua ga ya. Ia. Ni se bera na 1945. 45. Sa dina. E, koya. Ia, sa da qai rai sobu, da qai raica ni sa oti na 1945. Sa qai tiko koya na yasana ko tiko nikua. Nadroga, Navosa, o Ba, o Ra, Tailevu, Naitasiri, Rewa, Namosi vata kei Serua. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu ga na yasana. Mai na 13 ki na walu. Ki na walu. E, da qai raica kina qo na bibi qo na ni da raica na noda wasewase vakavanua, e? Sa dina. Io, keda mada ga na iTaukei, dua na ka bibi na ivatavata qo, na ivatavata sara ga ni vuli, ena noda raica na jokaravi, io, kei Viti, me vaka ni tou tekivu tiko e Viti Levu e Lavo, e? Dina sara. Io. Io, vakasamataka mai na 13 ya, e yali kina e tolu, me sa mai wale, koya e kolovi kina o Colo West, o Colo North vata kei Colo East, e? Ni sa mai oti na 1945, sa qai mai wase o ratou na veiyasana qo, me sa vakalevutaki eso i Ba, kau laivi o Nadi, sa qai wili o Nadi i Ba, sa qai vakalevutaki o Nadroga, Navosa me taurova taucoko yani na Colo West, e? Vata kei na Colo East me sa kovuta yani na yasana o Naitasiri vata kei Ra, vata kei na Colo North, e? Sa dina. Ratou vata na Nadarivatu, e, rau, e, vanua kece vaka Savatu. Sa dina. Ratou tiko na Colo East ya. Io. Io, Naitasiri toka ga. E, Naitasiri ko toka ga i cake, toka i ra. Io, sa qai vakalevutaki na Naitasiri me wili vata kei na Colo North. Qori sara ga. Io, sa dina. Io. Qori raica qo dua na gaunisala qo ni noda veivakararamataki. Io. Ni noda raica na iwasewase. Vakauasivi na yasana qo Ra. Dina sara. Dua toka na vanua veivakurabuitaki na vanua oqo. Io. Ena vuku ni veika eda vulica kina, e? Io. Levu na ka eda na vulica nikua. Dua sara ga na iwasewase ni vanua, na veitikina, ni tiko na tikina cokovata, sa qai tiko ira na tikina vovo. Tikina vovo. Sa dina. Io. Naka. Io. E vaka sara ga na noda lai vuli koronivuli. Io. Io. Da veivakararamataki me rawa ni levu na ka eda kila. Io. Qori sara ga. Vica, dua tale na mape, dua tale na mape qo, na keirau na vakaraitaka, oti ya me daru sa na qai cavuta mada yani na veitikina kei na veikorokoro, e? Dina sara. Ena yasana o Ra. Dua na ka bibi tou a cakava ena yasana o Nadroga, Navosa, tou a cakava tale ga ena yasana o Ba, io, kei Yasawa, vaka tale ga kina qo me tou na cakava tale ga vei iratou na wekadatou mai Ra, e? Io, sa keirau veiwasei sara vei ira na wekada. Io. Ni a mai mate vakasauri e dua na, sara, e? Mai mate ni toa vakalailai na internet vei keitou. Io. E so sara na nomuni keitou keirau na sega ni sema tale yani. Io. Sa vinaka ni sa qai sema tale mai qo. E vaka ni rawa ni itavi vei ira na wekada ya. Me tukuna ga vei ira ni sa on tale na generator mai Namosi. Sa yavala na hydro. Io. Io. Sa qai lako tale mai na kaukauwa, e? Ia, vinaka, Doctor T. Ia, qo tale na karua ni otioti ni mape au via vakaraitaka vei keda nikua, ka bibi na noda vulica na yasana qo Ra. Au taleitaka vakalevu na mape qo, e dua na iwasewase ni dua na dau ni vakadidike era cakacaka tiko na SPC, South Pacific Commission, eratou a gole yani i Ra me ratou laki cakacaka. Au nanuma gona kina meu vakabula sara qo e vica na koro tou toka qo, e? Na koro o Dama, na Korovou, o Namara, o Sawanivo, Nasau, e, vakabula sara tiko vei ira kecekece qo, ena vanua beka o Nawairuku, e? Io, vakavinavinaka sara. Kere veivosoti sara vei kemuni na qai sema tale tiko mai qo, vinaka vakalevu vei kemuni na sa qai raica ni sega ni cala na nomuni telefoni, e leqa ga na neirau generator mai Namosi. Ia, sa qai yavala tale qo ena generator. Sa hydro. Hydro. Ia. Vakabula sara tiko vei iratou na lewe ni koro mai na Vuniivi mai Ra. Isa, na dua na yabaki ya au a laki cakacaka tu ena yasana o Ra. Keitou lai vakaitikotiko sara ga ena koro o Navuniivi. Keitou laki mapetaka e vica na nodratou koro makawa. mai na Vuniivi. Kevaka ni vakarogo tiko mai na lewe ni koro mai na Vuniivi, au vakabula sara tiko yani vei kemuni. Ara na yadra. Ara na yadra. Vaka tale ga kina na koro oqo Saioko, vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko, vei kemuni mada ga na veikorokoro ko e laurai tiko oqo ena mape oqo. Oqo e dua na mape me vaka au sa vakamacalataka tiko yani, eratou a vakayagataka na SPC, South Pacific Commission, ena nodratou cakava tiko e Lavo na taqomaki ni wasawasa. Sa dina. Eratou cakacaka tiko mai na Viti Levu Bay, ka ra qai lako vata mai ena loma ni vanua, me ra mai caka bose, vica na nodratou ripote eratou biuta tiko ena nodratou gadreva na kena maroroi na nodratou iyaubula. Vaka beka na vosa vakaperitania na biodiversity. Io. Au taleitaka vakalevu na mape qo. Io, vakabula sara tiko vei iratou na vuvale na Tarovia, Ara na yadra, Mosese Tarovia, kei iratou na veimatavuvale ena koro na Vuniivi. Au a laki vakaitikotiko sara ga ena nodratou itikotiko na vuvale na Tarovia. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na veikauwaitaki. Vei keitou na ilawalawa ni Fiji Museum, ena neitou dau gole yani ena golegole yani vakacakacaka, ka dau levu na nomuni veikauwaitaki vei keitou. Totoka na mape qo, Doctor T. Io. E vakaraitaka sara ga na cava qo, na veitikina. Qo na veitikina sara ga, e rauta tiko ni vica na tikina, Lavo? 20 na tikina. Io, 20, e, io, 20 na tikina, e so na ivola keirau raica e tukuni e 19. Au kila ni 20, baleta ni keirau raica ni dua na tikina e wase tiko vakarua, e? Wase tiko vakarua, io. Na tikina o Naroko. O Naroko, io. Io, Naroko qo, io, voleka toka i Batiniwai na Viti Levu Bay. Io. Dua tale na Naroko toka mai loma. O kila e dua beka Naroko i wai. Io. Dua beka Naroko i vanua, e? Totoka, e? Io. Io. Keirau taleitaka sara vakalevu na mape qo, keirau nanuma meda sarava sara mada yani na mape qo. Dina sara. Tekivu sara ga mai cake, Lavo. Io. E, wiliwili mada mai na veiyasana, na veitikina ko ratou toka mai cake. Toka na mape qo, e, toka qo Raviravi, sa qai lako cake i Rakiraki, sa qai toka ya o Navolau, o Naroko, ko na cavuti ka Naroko beka i wai, sa qai toka tale, e dua tale o Naroko loma ni vanua, o Tokaimalo, sa qai toka o Saivou, o Naviti Levu, o Mataso, o Nalaba, Nailuva, o Nasau, Nasau, sa qai toka ya o Lawaki. Lawaki, o Nababa, Nalawa, o Nakuilava, sa qai toka i Sanakadua ya o Nakorotubu, o Kavula, o Burewai kei Burevanua. Sa dina. 20 taucoko na tikina. Io. Io, tiko Nababa, Nababa. Tiko Nalaba. Nalaba, io. Io, e? Io. Ratou toka voleka qo, e? Sa dina. E, o Nakoilava, e, sa nanuma sara matasere ya. Io. Miramira kei Nakoilava. E, sa, ara na yadra, ara na yadra. Vei kemuni na sema tiko mai, o ni sema tiko vakadra e Nakoilava. Raica toka dua na vanua vaitamera o Nakoilava, Lavo. O varogo toka na ratou. Rogorogo vinaka. Sere na matasere ya. Io. Sa bau rogorogo vinaka. Io. Na domodratou. Totoka, e? Matasere ni Bucalevu ya. To, rogorogo vinaka sara ga. Io, taleitaki ni da raica qo na noda mape. Sa dina. Vei ratou e Burewai, Burevanua. Io. Sa vakamacalataka tiko mai o Lavo, e? Dina sara ga. Kavula, o Nakoilava. Io. Ia, au na biuta toka vaqo na mape kei na yasana vakaturaga o Ra. Io. E, ke daumaka me daru cavuta na veikorokoro. Donu, na veitikina kece. Io. Sa dina. E? Vei keda na vakarogo tiko mai, au nuitaka ni o ni na taleitaka. Io. Na sarava tiko mai qo na nodatou mape. Tou na tekivu sara ga i, tou na tekivu sara ga i vei qo? O Satiau. Tekivu sara ga i Naroko. E? Io, na tikina o Naroko. E cava? Donu. Me laurai o, me laurai na mape. E Naroko e vitu na koro. Qo na kena keirau raica na neirau vakadidike. O, e vica na mape tiko qo, qo. Ia, daru cavuta tale mada qo. E 20 taucoko na tikina. Ia. E 89 na koro. Na yasana vakaturaga o Ra, na levu ni vanua e 1,000, ni vosota, 340 na square kilometer na kena levu, na kena levu, e? Na dua na wili levu ni vanua e a vakacauri ena 2007, na levu ni wekada era wilika rawa mai Ra e 29,470. Ni oti e 10 na yabaki, na 2017, e caka tale kina dua na wili lewe ni vanua. e toso cake mai na 3,000 ki na 30,432, Doctor T. Ni oti e 10 na yabaki mai na 2017, e? Oi, toso ga vakalailai. E toso ga vakalailai, baleta e levu na veitosoyaki. Io. Io. Na tadra ni gauna ya, e? E toso cake na kedra wiliwili iTaukei. E sa qai vakamacalataka tiko e dua tale na ripote ya na vuna e toso cake kei na kena toso sobu kina na iwiliwili ni tamata, e? Veitosoyaki, e? Veitosoyaki. Me vaka da sa kila tiko, e rua ga na taoni se na koro turaga, na koro vakavavalagi e kilai kina na yasana vakaturaga o Ra, o Rakiraki vata kei Vaileka. Vinaka, vinaka. Isa. Vananumi ira tale tiko ga na tiko qo mai Rakiraki, io, vata kei Vaileka ena vuku ni cagi draki ca ko e lako tiko qo, e so na vanua e waluvu tiko, e, ena gauna qo. Io. Keirau na cavuta yani na 19 se 20 na tikina. Me vaka keirau qai raica yani so na ivola e tukuni 19, so na ivola e tukuni 20. Keirau qai raica gona ni o Naroko e vaka e wase tiko vakarua, e. Dua na Roko e voleka i bati ni waitui, dua na Roko e toka loma ni vanua. Kevaka e totoka dina ke so e tiko, e? Io, ra qai vakadodonutaka mai. Io. Na kena dodonu me 19 se dodonu me 20, e? Io. Io. E, tou na gole sara na imatai ni tikina, o na imatai ni tikina o Naroko, e vitu na kena koro. Io. O vakabula sara yani vei ira na ara na yadra ena tikina o Naroko, na kena vitu na koro, o Rewasa, na kena imatai, o Vatukacevaceva, kena ikarua, o Nokonoko, na kena ikatolu, na kena ikava o Vaidoko, kena ikalima o Narara, kena ikaono o Danivau, vata kena ikatolu, kena ikavitu o Naboutolu. Io. Ena imatai ni tikina, e? Tikina o Naroko. Na kena turaga e vei iratou ena koro Nokonoko, ena nodratou icavuti o Tui Yavulevu. Sa dina. Tui Yavulevu. Da na qai gole yani qo i Tokaimalo. Tokaimalo e ciwa na kena koro. Kena imatai o Nayaulevu, o Mataveikai, o Naibalebale, o Vunisea, o Vuniyaumunu, Nailawa, Naraviravi, Naivutu, kei Navarai. E, sa rogorogo vinaka dina so na yaca ni vanua oqo. Sa dina, io. Au nanuma gona kina vei keda na vakarorogo tiko mai, ena noda semata na yaca ni veikoro. Me vaka niu marama ni Kadavu, e neitou tauni mai Kadavu o Vunisea. E, dua tale ga na koro makawa tiko mai Namosi o Vunisea tale ga. Qo dua na koro qo mai Tokaimalo, e. Totoka dina ni da rogoca eso na yaca ni veikoro qo. Vakabula sara tiko, ara na yadra vei kemuni kece na vakarogo tiko mai na tikina vakaturaga o Tokaimalo. Sa dina, da vakasamataka tale ga na tikina ya, e a dua tale ga na tikina makawa ena gauna i liu, e, matanitu vanua o Tokaimalo, e. Ia. Dina sara. Na katolu ni tikina o Saivou, na tikina o Saivou e lima na kena koro vakaturaga. Na kena imatai o Nanukuloa. Isa, da dau kilai vinaka dua na matasere mai Nanukuloa, e. Na kena ikarua o Barotu, na ikatolu ni koro Naiserelagi, na ikava ni koro Tokio, vata kei na ikalima o Rokoroko. Ara na yadra vei ira na wekada mai Saivou. E, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sa da na qai gole yani qo i Nailuva. Lima na kena koro, tikina o Nailuva, na matai sara ga o na koro Nailuva, o Nararavou, o Nabalesere, o Naqelecibi kei Namasia. Sa dina. E ke dau kilai levu toka na koro qo Nabalesere. Io. Dau lako yani kina sara vanua. Io, vakabula sara tiko vei iratou na Talanoa Treks. Talanoa Treks, io. Vei kemuni na dau tokua ni Marita Manley. Io. Kei iratou na nona lewe ni nona timi, e? Vata kei kemuni na turaga kei na marama vakaturaga. Io. Ni vanua oqo, na koro oqo Nabalesere. Io. Ena tikina o Nailuva, ara na yadra. Io. Naka. E levu sara na ka eda vulica qo, na 89 na koro eda na cavuta nikua. Sa dina sara. Na ikalima ni tikina o Nalaba, e. E tolu ga na koro na tikina vakaturaga oqo. Burelevu, o Nativi, vata kei Namata. Ara na yadra. E? Io. Tolu, va, kalima, e? Kalima o Nalaba, kena ikaono o Rakiraki. Io. Tikina o Rakiraki, ni bula vinaka, e lima na kena koro, o Navatulevu, o Vatusekiyasawa, o Navuavua, o Vitawa, vata kei Malake. Vakabula sara tiko vei na vuvale nei Tito Tabaleka, e mai Rakiraki, ena nona vakamacalataka tiko o koya na nona mai veitalanoa ena vatavata qo, ni a susu sara ga mai o koya na nona koro ni vasu mai Vatuseke, Yasawa. Isa. Totoka. Vinaka. Ara na yadra. Toka tale ga na o Malaki. Io. Na o Malaki. Toka tale ga kina dua na koro. Na tikina Rakiraki. Io, da na qai veitalanoataka tale ga nikua na bibi ni koro qo Malaki. Ni a dau kilai tu na gone i liu na nodratou dau tuli kuro. Sa dina. Na tuli kuro e dau caka tu mai Malaki me yacova na 1935. Ena gauna sa mai leqa kina na otioti ni marama e dau kila na tulituli. Kevaka e dua beka e gone yalewa se turaga ni Malake, o ni vakarogo tiko mai nikua, rawa tale ga ni o ni wasea mai eso na itukutuku. O, e bula vinaka Samuela Dakuitoga. Eratou vakarogo sara tiko mai Malake. Isa. Isa. Ara na yadra. Isa. Bula vinaka, bula vinaka Malake, ara na yadra. Sa totoka, o mai raica tiko ga na vakadidike e levu e vakayacori ena yasana o Ra, e cavuti tiko gona kina na nomudou yanuyanu totoka o Malake. Sa dina. E kilai gona kina ni ratou dau tulituli. Io. E ratou dau tulituli. Oi, sega ni o Navatulevu, Navutulevu, e? Navutulevu. Oi, vinaka, vinaka. O, vinaka. Vinaka vakalevu, Kisi Ellison. Vinaka. Io, na koro o Navutulevu. Navutulevu. E, mai Rakiraki, ia. Dua tale na koro Navutulevu, tiko mai Serua se mai Nadroga? Mai Serua. Serua, e? Otioti ni koro ena yasana o Serua. Serua. Io. E dua tale na isema ya, Navutulevu. Navutulevu, Serua, e? Navutulevu. Kena ibalebale sega ni Navatulevu, Navutulevu. Navutulevu. Sa dina. Okay, naka. Sa. Toso sara i Raviravi. Io, vakabula sara yani, ara na yadra vei ira na wekada na tikina vakaturaga qo Raviravi, e walu na kena koro vakaturaga, na kena imatai o Nadrauniivi, eda kila vinaka na yaca ni koro qo, Nadrauniivi, o Vunitogoloa, o Naivuvuni, Narewa, Narabuli, o Togavere, Naseyani vata kei Nananu. Isa. Isa. Vakabula sara tiko yani vei Vasiti. Isa, Vasiti Ritova, ara na yadra, Vasiti. Na nona koro. Io, nona koro sara ga o Nananu. O Nananu, io, io. Da kila vakasamataka levu na veikorokoro qo e toka volekata na Kauvanra Range. Io. O na tikina ya kedaru sa cavuta tiko ya. O Rakiraki vata kei Raviravi, e? Qori. Io. Io, kevaka e so na koro o ni kila beka keirau sega ni wilika yani loma, se keirau cavuta cala beka, keirau veivosoti sara tiko yani, vakatulou tiko, ni qai biuta mai na kena icavucavuti dodonu, e? Io. Kevaka sa na qai tau ga vei Lavo na kena ore ni sa na gole yani Viti, me dua sara ga na bilo levu i koko, Lavo. Sega, ni sa mai cavuta cala tiko beka so na yaca ni koro. Vei ratou noqu maqali qo mai ra, vei ratou sa na mukuti iko sara ga. Baleta ni kemudou veiwekani voleka sara vata kei ratou. Io, isa. Kadavu vata kei Ra. Io, sa na bolea mada ga dua na tamani beseni levu. Cola vakadua. Me sa na soli mai vei au, e? Cola vakadua na beseni. Io, cola mai, au sa na bolea. Io. Vinaka, vinaka. Na nodratou icavuti ena tikina o Raviravi, e tukuni tiko vaqo, e vakaturaga i Raviravi ki vua na turaga na Tunavatu. Sa dina. Na kena icavuti, e? Naka, tikina tarava, Lavo? Tikina tarava o Navolau, e tolu na kena koro vakaturaga, e? O Navolau naba dua, na kena icavuti vakaturaga na turaga na Ratu. Sa qai tiko o Navolau naba rua, sa qai kena ikatolu ni koro o Namuaimada. Isa. Rogorogo vinaka dina. Namuaimada. Sa dina. Isa. Vinaka. Ara na yadra vei kemudou na wekaqu na mataqali ena tolu na koro vakaturaga qo ena tikina o Navolau. Isa, dou bula vinaka, na vakabula sara tiko qo mai Muani, mai Kadavu. Io. Paula Seruvatu, Motubula, na veiwekani mai Kadavu. Vinaka na veitokoni tiko mai vei kedratou na noda tau. Da vulica tiko ka, e vuqa sara na noda veitukutuku, e? E so me baleta na noda weka ena yasana vakaturaga o Ra. Sa dina. Okay. Naka, na tikina tale tarava. O Burewai. Io. Burewai. Burewai. E rua tiko na tikina, e dua o Burewai, e dua o Bureivanua, e? Sa dina. Io, Burewai e va tiko na kena koro. Na mata ni koro o Delaiadua, na kena icavuti vakaturaga, e vakaturaga saka i Burenitu vua na turaga na Tui Dama. Na kena icavuti, e? Io. Vakaturaga vua na turaga na Burenitu, vua na gone turaga na Tui Dama. Na karua ni koro na tikina o Burewai, o Nadogoloa, sa qai tiko o Matai Nananu, vata kei na kena ikava, o Naivoco. Ena tikina qo o Burewai, e? Donu. Ia. Vakabula sara tiko yani vei kemudou na wekaqu era na yadra ena tikina vakaturaga o Burewai. Donu. Tikina tarava, Doctor Tiro, na wiliki mada, o na Korotubu. Ia, donu. Mai na Korotubu, e lima na kena koro, kena imatai o Namarai, karua o Naocobau, o Verevere, kena ikatolu, Saioko, kena ikava, vata kei kalima o Nadavacia. E? Nadavacia. O nuitaka sa donu beka ya. Nadavacia. Dua tale beka na yaca ni koro e tukuni mai ni sega ni o Naibalebale. O Nabalabala. O Nabalabala, io. Io, Nabalabala. Mas, io. E? Io. Io, mai Nailuva. Orai. Orai, orai. Orai, orai, orai. Cavuta tiko mai liu qo. Io, daru na qai rai tale mada. Io, vinaka, vinaka, vinaka. Vakalevu vei kemuni na vakadodonutaka tiko mai na yaca ni koro, e? Tikina beka o Saivu, Nabalabala. Io, dua cavuta tiko mai, o sa daru sa qai Daru qai, na qai dua era qai vola mai. Io. Vinaka. Okay. E, oti tale tarava. Io, o na Korotubu, iko sa cavuta ya. Io, Kavula. Io, na Kavula, e rua na kena koro, na tikina o Kavula, o Nabukadra, na kena icavuti, eda kila vinaka tiko, vua na gone turaga na gone sau. Vata kei na kena ikarua ni koro na tikina oqo, o Nayavutoka. Ia. Vaka era na yadra vei iratou na vuvale na Malani, vakabibi o Manoa Malani, ia. Vakabula tiko yani vei kemuni na yakavi nikua, nuitaka ni bulabula vinaka tiko Manoa. Naka. Naka. Naka vakalevu. Da na gole sara ena tikina o Bureivanua, e va na kena koro, dua qo o Soa, e? Balekinaga, o Naidi, Nalidi, vosota, kei Matuku. E, totoka. Na icavuti ena koro o Soa, e nodratou icavuti lewe i Namolibale ki vua na turaga na Vunivalu. Sa dina. Totoka, e, Bureivanua. E, tiko Bureiwai, tiko Bureivanua. Sa dina. Era na yadra, e? Naka, naka. Bula vinaka Meriseni Balelevuka, dou bula vinaka mai SS Vakara. Io, sa vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veivakadodonutaki tiko mai. Io, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io. Vosota ni a tao e liu na mona livaliva, a via tao na neitou generator, e, Io. Hawaii, ia qo sa qai tekivu tale. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, e? Io, vinaka na veivakadodonutaki mai, so na yaca cavuti beka se cavuti vakadodonu, se so na koro e sega ni keirau cavuta tiko yani, vaka na koro ya o Nabalabala. O Tokaimalo. Io. Tikina o Tokaimalo, e? O, io. O, ena koro o Nabalabala. Nabalabala, io. Donu. Ena Tokaimalo, io. Vinaka. E, sa vinaka vakalevu na Levu sara na ka da vulica, e? Io. Io. Na tikina qo Nakuilava, e ono na kena koro, eda kila kena mata sara ga ni koro. Vakaturaga mai Nakuilava o Bucalevu. E sa dua neitou tata levu mai na koro, e vakaoti sara ga Doctor T na koro qo. O Bucalevu, ia Devika. Isa. Bucalevu, sa qai karua ni koro Toki, kena katolu ni koro Drau na Leka, kena ikava ni koro Tobu, o Dama na kena ikalima ni koro, vata kei na kena ikaono o Savulotu. Vakayadra vei keda kece, vei keda kece na wekada ena tikina vakaturaga qo Nakuilava. Nakuilava, e? Vinaka vakalevu. Gole sara yani qo na tikina o Mataso, e rua tiko na kena koro, matai o Nakorovou, vata kei Narikoso. Qo mada ga mo vakamacalataka Lavo, na koro tale ga o Mataso e tiko mai Kadavu, tiko tale ga na koro o Korovou, tiko tale ga na koro o Narikoso. O ratou kece na koro na tikina qori o Mataso. Sa dina. Totoka, e? Da qai raica na yaca ni vanua, na isema, e? Io. E tu vei keda, vei keitou mada ga qo mai Kadavu, e levu sara ga na yaca ni vanua, e tiko mai na yasana ra, e tiko mai vei keitou. Sa dina. E toka tale ga qo na Miramira kei Nakuilava, e. Nakuilava. Joni Tiqali. Sa dina. Sa ratou tukuna tiko mai na kena rogorogo vinaka. Matasere rogorogo vinaka. Na nodratou sere mai na Miramira kei Nakuilava. Au lako na YouTube, au vakarogoca tiko so na nodratou sere. Isa. Isa, sa bau rogorogo vinaka. Totoka, e? Rogorogo vinaka. Naka, isa, era na yadra vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena tikina o Nakuilava. Io. Vinaka, na tikina vakaturaga o Navitilevu, e va na kena koro. Io, keitou ena Bukabuki. Io. Na neitou bati leka o ratou na yavusa Navitilevu, e. Io, ena tikina Navitilevu, na yasana o Ra, e va na kena koro vakaturaga. O Nayavu i Ra, Navuniivi, Nasau, vata kei na koro vakaturaga o Veidrala. Sa dina. Era na yadra. Io, vinaka. Vinaka vakalevu. Dua na ka bibi, e, bula vinaka Lara Salelewa. Vei kemudou kece na turaga, marama ni Rano, vakarorogo tiko mai. Io. Vinaka vakalevu. Keitou marautaka me cavuti na nomuni yaca ni veikoro, io, yadudua, ena noda veimarautaki tiko. Io. E, ni tiko so na yaca ni nomuni veidela ni yavu, e ka bibi meda cavuta, meda wasea. Au vakasamataka tiko, totoka, e? Totoka na research e caka tiko qo, na levu ni koro ena yasana taucoko mada ga i Viti taucoko, na 14 na yasana, e? Io. E voleka tiko ni 1300 beka se 400 na levu ni koro. Io, da vakadinadinataka ya na, o Viti, e sega ni dua ga na matatamata, e. Duidui na noda ilakolako mai, na dui vanua eda gole mai kina, e. Io. E, koya lako mai na icabocabo ni siga, koya lako mai na dromodromo ni siga. So era liu sara mai, so era qai muri mai. E lako vata tu na vakatawani ni vuravura, e? Ena yasana tale ga vakaturaga qo o Ra, ni lako mai o Vaula na macawa mai qo. Na mai vakamacalataka na nodratou vosa ni ratou se ni gatataka me cavuta na ta, e? Vata kei na nona lako mai o Robert Nicoll. Ena levu tale ga na veivakararamataki, donu vinaka, talanoataka na veika e yaco ena vanua vakaturaga qo o Ra, e? Na tikina tarava o Lawaki, e va na kena koro, o Nakorovou, o Nawairuku, o Namara, vata kei Sawenivo. Wow. O mada ga e so vei ira na yaca ni koro qo se qai rogoca vakadua, dou rogorogoca tu ga, e? O Namara, levu na veikorokoro e Viti e yacana Namara. Io, mai Tailevu, e? Nakorovou. Io. Dina sara, mai Kadavu tiko tale ga kina na Namara. Io. E, totoka, totoka. So tale ga na mataqali, na nodra mataqali sara ga na Namara. Isa. Dou qo era tukuna tiko mai na koro o Soa, e sema i Nabaitavu e Naitasiri. Sa dina. Yavusa o Burenitu. Yavusa o Burenitu. Yavusa levu o Burenitu. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu na veiwasei. Io. Vinaka vakalevu na veiwasei. Ni tiko eso na ka ni vinakata mo ni wasea, ni wasea mai. Vinaka, vinaka vakalevu. Sa dina. Sa qai tiko qo na tikina qo, o Doctor T, io, na tikina o Nasau, e? Nasau. Io, na tikina o Nasau, e vitu tiko na kena koro. O na cavuta yani me ra rogoca na wekada. Io. O ira tale ga nodra na veikorokoro. Io. E, o na cavuta vakamalo. O Nadawa, o Valau, Vanuakula, Nubumakita, Nukulau, Nasukamai. Nasukamai na kena icavuti vakaturaga. Vua na turaga mai Naova, Naiova, vua na gone turaga na Tui Naiova. E, totoka, e? Nasukamai, e, na kena icavuti vakaturaga. Sa dina. Sa qai kavitu ni koro ena tikina qo Nasau. O Nauria? O Nauria. E? O vakabauta Nauria. Io. E, kerekere ke keirau cavuta tiko vaka e cala, kerekere veivosoti tiko yani, qai vakadodonutaka ga mai, e? E, vinaka. Levu mada na yaca qo era sema tale tiko na vei yasai Viti. Sa rogorogo vinaka. Na yaca mada ga na tikina o Nasau, sa qai tiko o Nadawa, o Valau, Vanuakula. Da qai vakasamataka na levu na veiyasana qo na loma i Viti Levu, na loma ni colo Viti Levu, ra vanua makawa. E tiko na kedra isema ena vanua era lako kina na wekadra, era kauta voli na yaca ni koro, se nodra yaca ni yavusa, se nodra yaca ni mataqali. E semata tiko kina nodra veiwekani. Na nodratou icavuti tale ga na koro o Nadawa, io, vakaturaga i Nasau, ki vua na turaga na Tui Nasau. Sa dina. Isa, rogorogo vinaka dina, e? Totoka, totoka. Io. Gole sara yani qo i Nalawa, na tikina o Nalawa, e tolu tiko na kena koro, Matawailevu, i Nausori, vata kei Burenitu. Na nodratou icavuti Matawailevu, vakaturaga i Nacocibicibi, ki vua na turaga na Tui Nalawa. Sa dina. Vei ratou e Burenitu, vakaturaga i Naisogowaqa, vua na turaga na Ratu ni Bure. E vakabula sara tiko qo vei tavalequ o Salome Koro, koya vakawati sara ga ena koro rairai vinaka o Burenitu. Sa lesu sara mai Burenitu, Lavo. Sa dina. Ia, koro rairai vinaka. Dua na ka na nodra dau veikauwaitaki na neitou a gole yani na soqo ni nona vakamau. Sema sara na isema mai Kadavu kei Burenitu. Sa dina. Bula vinaka Daku, kei ratou na vuvale, na koro, eratou tiko qo mai Sydney, mai Australia. Io, ratou na koro qo na tikina o Nalawa, e Burenitu. E tiko ya na vusu Burenitu, e Vusu Levu. Sa qai tiko ya o Nausori. O, totoka dina, e? Sema tale na colo kei Nadroga na vosa. Io. E sa qai tiko ya o Matawailevu, e? E tiko Matawailevu na colo kei Wainimala. Ia, na koro e yavusa tale ga, e? Dina sara ga. E? Sa dina. Donu, da gole sara yani qo i na otioti ni tikina, isa. Sa dina, o Nababa. Io. Io, na otioti ni tikina, ena yasana vakaturaga qo ra, vei iratou na noqu turaga mataqali, e tolu na kena koro, o Rokovuaka, o Rokovuaka na yalayala sara ga ni koro rau mai yala kina. Wainibuka? Wainibuka, io. O Tailevu vata kei Ra, e. Rokovuaka, o Navitilevu vata kei Nalalawa. Isa. Sa dina. E? Na nodratou icavuti Rokovuaka, vakaturaga i Nababa, vua na turaga na Ratu. Sa dina. E? Rogorogo vinaka dina. Eda qai raica na veika tale ga e kilai tani kina o Ra, Lavo. E vaka tale toka ga na veitalanoa sa caka tiko mai na yasana o Ba, e? Io. Vaka toka o ratou Manuduitagi tale ga. Io. Era toka na nodratou dui turaga, e? Io. Tiko na nodratou dui cavuti, nodratou dui tamata, nodratou era na sauturaga, era na nodratou lewe ni vanua, era veiqaravi iratou. Era matanitu vanua, e? Matanitu vanua. Era dui qaqa ena nodra dui vanua, e? Totoka dina. Io. Totoka. Au taleitaka gona na kena cavuti tiko na nodra cavuti vakaturaga, era vakarokorokotaki kina o ira na kena turaga bale. Ena veimatanitu vanua oqo, e? Dina sara. Era kilai tani kina, e tiko na nodra tamata. Dina. E tiko tale ga na nodra yala na uma, na kedra uma qele. Da qai raica oqo, Doctor T, dua na ka au vakasamataka tiko. Na vanua tako Lavo mada ga, dua na ka na nodra veidredreki, na nodra veiwekani voleka vakabibi ena veiyasana lelevu, vakabibi na matanitu vanua makawa. Dina. Ena loma ni colo mada ga kei Viti Levu. Ka dina. E, va na veiyasana daru sa raica tu ga ya. O Nadroga na Vosa. O Ba na veiyasana kece era tiko na loma ni colo, e. Dina. Sa qai lako qo na yasana vakaturaga o Ra. Ia na veiwekani qo, sega ni veiwekani vou, na veiwekani makawa. Au keirau qai sota ga kei dua tukuna, o yau Lavo. Ke tukuna o koya na Lavo, keirau sa veitacini. Isa. E vaka sara ga se tukuna o koya, o koya tako. Ia. So, generational, e? Totoka. Ia, na veiwekani ya sega ni mai buli wale ga qo. E sa veiwekani makawa sara, e? Io, sa levu tale na veiwekani sa gole mai qo. Io. Vinaka vakalevu Ace Drauna. Vakamacalataka tiko mai o Ace Drauna, na koro Naseani e sema ki na yanuyanu o Mali mai Macuata. Ka nodratou yavusa e Naseani o Mali, vakaturaga vua na Tui Mali. Sa dina. Raica. Raica ya. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na semasema tiko mai na veiwekani. Dina sara. Donu vinaka, e Nukulau na yalayala ni qele mai Ra kei Naitasiri. Sa dina. Rokovuaka, yalayala mai Wainibuka kei na yasana o Ra. Yasana o Ra. Isa. Io. E totoka dina, e? Io. Au vakasamataka tiko, Doctor T, na pepa beka e tabaka tiko na nodratou mai caka matanigasau, me ratou mai bulabula na Boran family. Right. Ratou mai Mago. Vei ratou na wekada mai Mago. Io. Au vakabauta na veitalanoa e caka vata tiko na vatavata qo, na noda semati ira vata tiko na wekada, Doctor T. E so sa tiko mai na nodra vakanananu ya. Vaka au rogoca tiko na kena italanoa na veva ni 2017, sa tiko mai na nodratou vakanananu na vuvale nei Boran me ratou lako vei ira na wekada mai Mago ena vuku ni veika ya yaco ena veigauna sa oti, me ratou lai cakava na nodratou vakamatanigasau, me ratou lai kere veivosoti tale ga ena veika ya vakayacora na nodratou vuvale ena dua na gauna, e. Sa dina. Vakabauta ratou sa qai mai veisorosorovi, ra sa qai mai kere veivosoti. Sa qai dua na ka, qai da raica ni sa yaco mai na gauna sa veitalanoataka tiko na veika sa oti. Ia sa ka ni vuli vei keda, e. Da raica na veika ratou vakayacora, cava nomuni nanuma? Io. Veika ratou vakayacora ya, da qai raica na noda itovo sara ga vakaitaukei. Da sa lotu, da sa rarama, da sa vuli. Ia sa ra mai kila na wekada o ira na nodratou kawa, na vuvale na Boran, na veika ratou a vakayacora na tukadratou. Dina. Era sega ni kila na kena kawa nikua. Dina sara ga. Era sa mai raici ira na kena dina, ratou sa guta me ra kerea na nodra veivosoti, caka na kena vakamatanigasau, caka na kena kamunaga. Dina. Me ra ni ra yalovata, me ra Vakasamataka na veika sa oti, sa oti. Se cava na dua na ka o ni vakamacalataka kina? Io, sega, au taleitaka ni o Viti se tu na yalo ni noda veisorosorovi, na noda veikauwaitaki tiko vakaveiwekani, e. Na yaca mada ga ni vanua oqo, e, ko na daru cavuta tiko na yaca ni vanua oqo, Lavo. Era levu sa ra qai wasewase, tukuna tiko mai na isema ni veiwekani, e. Raica mai na se yani kei na yanuyanu o Mali. Sa dina. Sa dina. Qai tu sara tu ga na veiwekani qo, e tu sara ga ena kedra icavuti, na yaca ni nodra mataqali, nodra yavusa, nodra tokatoka, na nodra kau, na nodra manumanu. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na gone, ni vakarorogo tiko mai, ni sema tu vakadra ena yasana vakaturaga o Ra, ena vuku ni noda vulica tiko qo na nomuni yasana. Au via vakamuria tale ga vakalailai Doctor T na nona vakadidike o Robert Nicoll, na nomu a biuta tiko dua na mape e liu ya, na veimatanitu vanua, ni se bera na 1945, e. Io, na nona vakadidike o Robert Nicoll, e cavuta tiko mai o koya so na vanua e a tiko na colo north, e voleka vei, ena yasana vakaturaga o Ra, e. O Savatu, io, o Navatu, o Rakiraki, Saivou, Naviti Levu, o Vatukaloko. E ke qo raica na wiliwili ni tikina votu qo sa yali kina ya. Na vanua o Vatukaloko. Io. Sa sega ni tiko na tikina qo, e sega tale ga ni tiko na tikina from 1945. Qo na levu ni veika e vakayacori ena gauna vakoloni, na gauna e veicoqacoqa kina levu na vanua, matanitu vanua qo kei na matanitu vakoloni. Na qai mai wase na vanua qo sa sega ni ra vakayacani. So na vanua makawa oqo, na matanitu vanua, me sega mada ga ni dua na tikina o Vatukaloko. Ia, vakatikina sara o Tokaimalo. Io, Nailuva, Nasau, na Korotubu vata kei Wainibuka, na 11 mada ga na matanitu vanua na gauna ya mai vakayacori kina na ivalu ya na colo o, e. Ia, ya na colo north mada ga ya. E yali kina so na tikina makawa oqo. Ko vakabibi mada ga oqo o Vatukaloko. Ni a vakaitavi sara ga vakalevu o Tui Vatu ena nodratou mai valu vata kei na mataivalu e a kauta cake yani o Sir Arthur Gordon ena matanitu vakoloni. Na gauna e yaco kina na veivaluvaluti ya, na gauna mai vakadrukai kina na mataivalu ya mai na i Tui Vatu, Vatukaloko. E sega sara ga ni bau volai tale o koya vua na dua na tikina na iwasewase vou ni tikina na yasana vakaturaga o Ra, e. Da qai raica oqo e so na ka e a yaco tiko na gauna vakoloni. Ni da sa qai mai raica na vanua oqo, da qai ilova lesu tale. Da qai raica na veika e, na veiveisau e sa mai yaco kei na vuna e mai vakayacori kina na veiveisau, e. Io, na vanua sara ga o Vatukaloko ena tikina makawa oqo, ko ratou saga sara tiko ga oqo me ratou kauta lesu tale mai na nodratou qele ko sa mai taura tu oqo na Fiji Waters. Na nodratou sasaga tiko. O Yaqara tale ga e tiko vata na vanua ya, e. Sa dina. So na ka ga ya, ka ga ni vakasama. Io. Eda mai veitalanoataka tiko na vanua vakaturaga kei na veitikina oqo. E 20 ni yasana vakaturaga, e. Donu, donu. Donu vinaka, io. Vilikesa Ramaqa. Io. Io. Donu vinaka, e tiko oqo na tikina o Navolau. Io. Ni vakamacalataka tiko mai, io, sa wili tiko na yasana o Ra. Tikina o Navolau e tolu na koro, Navolau naba dua, Navolau naba rua, vata kei na Muaimada. E? Io, sa vakamacalataka tiko mai o Vilikesa. Io, ratou wili i Ra. Sa dua vei iratou na le 20 na tikina ena yasana o Ra. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na noda veitalanoa nikua. E vica tale ga era veitaratara tiko mai, vakavinavinaka vakalevu vei Kalara Salelewa ena nona wasea tiko mai qo, meda wasea veitalanoataka mada e so na gone ni, sa na turaga ni Ra, kei ira na marama ni Ra era vakarogorogoya na yasana o Ra. E vica na yaca e vakau mai qo vei keirau, kevaka e tiko tale so na yaca o ni nanuma me biu cake tale ga mai ena vuku ni nodra solia na nodra gauna, ka ra matataka na yasana o Ra ena buturara ni vuli, se buturara ni sainisi, se politiki beka, se cava beka ga era vakaitavi kina se qito. E, ni tovolea mo ni qai tukutuku mai. O kila Lavo, iko na kila tiko na yacadrau ira na dau qito. Donu. Ia qo e vica na yaca e cavuti mai vei keirau, wasea mai vei keirau. Vinaka vakalevu Kalara Salelewa. Vica na yaca qo, Kolinio Sigawa Qiqiwaqa, o Reverend Eloni Goneali, Marika Naboko, Reverend Ili Vunisuwai, o Meli Waqa, o Ratu Mesake Joe Nacola, vata kei Reverend Manasa Saraqia. Qo e vica na yaca e wasei mai vei keitou ena siga nikua, ena kena mai wasei tiko na vuku ni nodra solia tu na nodra bula kei na nodra gauna ena vuku i Ra. Na wekada o Sireli Bobo, da kila vinaka. Dua na kena dau e a lai qito tale ga, matataki Viti. Ia. Ia. O Sireli Bobo vata kei Ratu Emori Bolobolo. Bolobolo. Ia. E? Ena tabana ni qito. Vakuria ga na veika e vakamacalataka tiko mai o Kalara, me baleti Kolinio Qiqiwaqa, o koya e dua vei ira na liu me laki vuli i vavalagi. A laki rawata o koya na nona koroi, na Bachelor of Arts mai na University of Auckland, ena 1955. Sa dina. Koya e dua tale ga vei ira na dau valataka na noda dodonu na iTaukei, nona lesu tale mai Niusiladi, na lesu mai nona mai vuli, sa mai rawata na nona vuli, sa mai tiko i Viti, sa qai dau vakaitavi tiko o koya me volavola ena ilalakai. Ena nona dau vakayacora sara tiko ga o koya na vuqa na vuli vaka oqo. Ena nona dau veivakasalataki tiko. Me baleta na veika me baleta na bose lawa, lai lewena tale ga o koya, lai veivuke tale ga o koya ena vuku ni kena dau vakadodonutaki na veitukutuku eso me baleta na taukei ni qele. Dina sara. Isa. Au vakasamataka sara. Vinaka vakalevu ki na vuvale nei Kolinio Qiqiwaqa. Na 1955 ya, Doctor T. Isa. Ni lako sara o koya na University of Auckland, of Auckland, na university, e. Dua na isausau levu. Io. Vakasamataka na gauna ya sa ra rai kina na turaga na tamadra. Me lai vuli o koya. Me lai vuli. Me lesu mai me mai yaga. Ena yasana vakaturaga o Ra, sega wale ga ni yasana vakaturaga o Ra. E Viti raraba. Dina sara ga. Rau qai mai cakacaka vata vakalevu kei Ratu Joe Nacola. Ratu Joe Nacola. Da kila tale ga o keda, au sa qai tubu cake mai. Io. Sa dau rogoca tiko na yaca i turaga tau. Io. Ena nona laki curu ena University ni Ceva. Io, kei na Bose Lawa. Bose Lawa tale. Io, koya tale ga nodra mata. Io. Taura tale ga o koya e vica na itutu, e? Io. Vaka minisita beka ni bula, se minisita ni vuli, rawa ni o ni vakadodonutaki au mai. Totoka dina na nodra dau dina, e? O ira na turaga sa cavuti mai ya na yacadratou, e? Io. Vakavinavinaka sara yani vakalevu. Sa tale beka na yaca e Io, dua na yaca qo e cavuta toka mai na wekada qo o Solomoni Matanavatu, ka tukuna o koya o Vini Baleinamau. O, ena sere ni Kalekale kei Vuni. Kalekale kei Vunitogaloa, cavuta toka mai o koya. Io, na sere, e? Na sere, vinaka, vinaka, io. Kevaka tale ga ni o ni kila eso na yaca ni matasere na yasana o Ra, ni vola tale ga mai. Io. Sa tukuni tiko mai ya o Miramira kei na Koilava. Io. Vaka tale ga kina vica na sere qori, ratou Vini Baleinamau, na turaga ni Bua, e? Io. Turaga ni Galoa, e? Io. Io, mai Bua, turaga dau lagasere. Ra semata tale ga mai vica na sere ki na yasana o Ra. Sa dina. E, vinaka, vinaka vakalevu sara Kalara Salelewa, io, ena nomuni wasea tiko mai so na itukutuku vaqo, dua na ka bibi ya meda cibitaki ira na, e, na luve i Ra. Dina sara. Ena nodra mai cakacaka tu, dua tale ga vica na gone yalewa qo, Nunia Moko, director ni Nature Fiji, io, na Mareqeti Viti, keirau na veitalanoa tiko na siga Tusiti, kevaka ni galala ni vakarorogo mai, ena 8 na kaloko na gauna mai Viti, o Nunia Moko, vaka tale ga kina o Laniana Busa, gone yalewa ni Ra, ka vice principal tiko na Adi Cakobau School. Isa, dua na wekada qo e cavuta toka mai qo na, e rua tale ga na wekada ena yasana vakaturaga o Ra, o Timothy Matanavou, vata kei rau na veitacini o Vereniki Waqa kei Naomi Nanuku. Oi. Erau matataki Viti ena butarara ni qito, e? Isa. Na qito lewe a vitu. Vinaka, vinaka. Vata kei na qito lewe a 15 tale ga, e? Io, wilika sara mai qori Lavo, eso na yaca rogorogo vinaka. Io. Vinaka vakalevu sara, konnichiwa, Master Le, mai Japani. Master Le, cavuta mai qori, vica na itukutuku. Oi. Io. Isa, vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na cavuyaca tiko mai, o Reverend Ili Vunisuwai. Oi, sa qase levu tiko ni lotu Wesele na gauna oqo. Vinaka. Vinaka vakalevu Kai, vinaka vakalevu Kalara Salelewa, vei Kasami Tamani, vinaka vakalevu na nomuni solia tiko mai na yaca, e? Me baleta na yasana o Ra. O Akisi Ellison, e vica na yaca, qo Bulou, o Sea Cawaru, current Permanent Secretary of Labour. Sa dina. Turaga ni Navuavua Koro, sa dina. Ratu Emori Bolobolo, na qito, io. Tomasi Vueti Lovoni, sa dina. Sa dina. O koya mata ni palimedi ena matanitu nei turaga na Tui Kobuco, o Qarase. Ia, koya tale ga Tomasi Vueti Lovoni e dua vei ira tale ga na ivakalesilesi cecere ni Colonial Insurance mai Viti. Donu, ena vica sara na yabaki, e? Ia. Tom, dau cavuta ga na Tom. Vetulovoni. Isa. Na wekada mai Ra. Vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni kece na soli yaca tiko mai. Ben Laveta, vica na yaca qo, o Doctor Adi Laufitu Malani. Dina sara. Sa mai leqa na marama qo. Former UN Women Director for the Pacific. Na imatai ni marama ni Viti me taura na itutu vaka oqo, ka veiqaravi tale ga o koya vaka senator, ka lewe tale ga ni mata ina vale ni basa lawa. Sa dina. Au vakabauta tale ga na tamadra tale ga o Doctor Malani. Ia, mai na koro tubu, e. A dina. Ia, da vakasamataka o koya dua tale ga na vuniwai e kilai levu ena gauna sara e liu. Ena nona cakacaka ni nona veiqaravi ena service taucoko, e. Ena gauna beka tale ga vakoloni. Matavuvale na Malani, cavuti tiko mai qo, vaka tale ga kina o Dukumoi, se o Dugumoi, Leon Spinks, koya dua vei ira na saqata ena matanitu vakavavalagi, ena gauna vakoloni. Ena gauna vakoloni, io. Vinaka vakalevu. Ia tukuni tale ga mai qo Jone Tuiqali, o Tomu Vetulovoni, cakacaka tale ga ena FRU, Fiji Rugby Union. O, vinaka. Ia, chairman beka o koya na FRU. Sa dina. O, totoka sara ga, vinaka. Vinaka vakalevu na yaca e soli tiko mai, ena nomuni wasea tiko mai na veimataqali turaga, marama, cauravou, na gone yalewa era solia tu na nodra bula, ena nodra kila ka ena vuku i Ra. Dina sara ga. Reverend Sakiasi Salababa, turaga ni Matawailevu, Nalawa, Ra. Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu. Totoka sara, e? Io, totoka ni da raica e lavo. E, vakatubu qoroqoro. Io. Doctor Tini, o ira na wekada qo, taura mada ga. E noda itovo tu ga vakaviti. Ni da lai cakacaka, e sega soti ni da dau tukutukuni keda, e. Sa da qai veitalanoa, sa da qai tukuna, e, na turaga, turaga ni vei? Oi, o koya e turaga ni Ra. Dina sara. Se o koya e turaga ni Nakuruvarua, e? Isa, vica tale na yaca qo, vosota, au sa na wiliwili mada yani. Donu. E, rogo vinaka sara ga na yaca e cavuti tiko mai qo, baleta qo sara ga na kena ivatavata. E, kena ivatavata ni veiwasei. Vinaka Zek Naivua, Pio Kubuwai, Fiji Bati, Jone Delai, 100 meter sprinter. Sa dina. O Ben Daveta, George Shiuraj, daunibisinisi, sa dina. E, vinaka vakalevu, vica na yaca e soli tiko mai qo, Unaisi Matawalu, o koya marama dikonesi ka ganedra na qase levu ni lotu Wesele e Viti nikua. Sa dina. O rogoca tale beka ga o Sidik Koya, Sidik Koya, koya na turaga tiko ena matanitu, vata kei Ratu Mara, na gauna ni koya Tony Visaqa. Tony Visaqa, na National Federation Party. Right. Koya lawyer. Mai na 1970, e, koya tale beka ga e sucu sara beka ga mai Rakiraki beka, mai Ra. Sa dina. Ka volai tale tiko ga na yacana, koya dua vei ira na turaga e vakarogoya toka na yasana o Ra. Sa dina. Vinaka. O, rogorogo vinaka, vinaka vakalevu vei keda na wekada ni sema tiko mai. Vinaka, isa. Ena noda saga meda, ia, meda vakacibicibitaka na yasana vakaturaga. Ia. Ratou na wekada tou na mataqali mai Ra. Vinaka. Ara na yadra. Ia, ni kakua ni guilecava ena macawa mai qo, ena gole tiko mai kina o Paul Qereti. Donu. Ena veitalanoataki me baleta na vosa, na macawa ni muri sa na sema tale ga mai kina o Doctor Robert Nicoll, mai na University ni Ceva ni Pasifika. Ia qo, au nanuma meu wasea mada ga yani e dua na vakadidike, ena nona gole mai o Professor Jeff Clark, mai na Australia National University. E? Au nanuma gona kina na veivakadidike vaka oqo, ena gadrevi kina meda vulica. Se cava, Lavo? Donu vinaka. Io. E, na nona mai vakadidike gona o Professor Jeff Clark, vaka tale ga kina e vica tale na turaga oqo. Era gole mai ena vakadikevi ni tikitiki ni kuro. Qai mai kilai gona kina ni na yanuyanu o Malake e dau kilai tu ni ra dau tulituli. Vaka tale ga kina e rua na yavusa oqo, na yavusa o Navatu kei na yavusa o Nasogailiku ena vanua o Navatu. E? Ko qo e toka ina tikina o cei, Lavo? O kila, daru sa wili ko tiko mai ya, e liu ya. O Navatu, e, ko tiko kina o Navatu. Io. Au sa vola tiko qo. Kila, io. Au na qai tovolea mo na qai, io. Rakiraki. E, tikina o Rakiraki. Oya na tabana ni tulituli. Kevaka e so vei kemuni se nanuma tiko ni a dau tulituli na marama tubumuni, se o ni dau rogoca so na italanoa makawa vaya, ni qai wasea mai, e? Vica na veitukutuku makawa e rogo gona mai ena koro qo, o tikina o Raviravi, Lavo. Raviravi. Raviravi. Io. Tikina o Raviravi, e? Right. E rua na koro qo, Narewa vata kei Vitawa. Na nodratou yavusa, o yavusa Nasogo Liku. Qai tukuni gona ni gauna e caka gona kina na vakadidike mai na 1936. E? Sa qai lako mai na 1947. Sa qai lako sara mai ki na 1996. Tolu na tabayabaki, Lavo. Mai caka na vakadidike ena vatu. Qo na vatu qo, ni da biubiu mai vaqo i na, e Tavua, me da gole mai Suva, dua na tamani ulu ni vanua e vaka toka na volcanic plug, e? Io. Toka sara ga e bati ni waitui. Qo na ka nanuma, Lavo, e? Io. Io. Ni da draiva mai vaqo, da raica ni toka mai bati ni wai, e? Io. Na yaca ni vanua ya o Navatu. E nodratou qai lai kelikeli, o ratou qai lai kelikeli gona na delana ya o Uluinavatu. O ratou raica kina na vovo ni qa ni vivili, o ratou raica tale ga kina e so na koro makawa, o ratou raica tale ga e dua na waivure. E toka sara ga na yasa ni koro o Narewa. Vakabula sara tiko na koro o Narewa kei na koro o Vitawa. Kevaka o ni vakarogo tiko mai nikua, au kila ni vuqa vei kemuni o ni na nanuma e dua na turaga gole sara mai Australia, o Doctor Jeff Clark. E biu tale tiko ga o koya na nona vakavinavinaka ki vei ira na lewe ni koro o Narewa vata kei Vitawa ena nodra veikauwaitaki. Ia, au na cavuta tale ga qo e so na yaca e volai tiko ena dua na ripote ena 1947, Lavo. Sa dina. Kedaru se bera sara ga ni sucu kina ya. E vola tiko qo dua na turaga qo, eratou a mai cakacaka e Narewa vata kei Vitawa, e vica na turaga qo eratou a veivuke vei iratou. Noqu wilika tiko na yaca, sa nanuma, isa, kila ratou sa na vakacegu beka. Io. Ia, eratou na vakarogo tiko beka mai so vei ira na makubudra. Au sa na wilika yani na yacadratou, qo e rua na turaga ni Narewa. O Savenaca Tiko Vakayalewa kei Jone Tute. Qo e so na turaga mai na koro o Vitawa, o Eliki Seru, o Inoke Caucau, Epeli Waqatabu, vata kei Emosi Naiceru. Isa, o ratou na le dua, rua, tolu, va na turaga ni Vitawa, eratou a veivuke sara ga ena kelikeli vei iratou na daunivakadidike, ratou gole sara mai Amerika ena ika-22 ni June, 1947. E rawa ni cavuta tale, e rawa ni cavuta tale vakamalua na yacadratou. Donu. Ni ra vakarogo tiko mai na wekadratou mai, Isa, mai Narewa vata kei Vitawa. Vitawa me ra rogoca, de ra semata kina. Io. Na tukadra beka ya. Donu. Io. Qo na koro o Narewa, io, o Jone Tute vata kei Savenaca Tiko Vakayalewa. Right. Ena koro o Vitawa, o Eliki Seru, Inoke Caucau, Epeli Waqatabu kei Emosi Naiceru. Ara na yadra. Ara na yadra. Sa dina. Isa, e tarai au sara ga na noqu wilika tiko na ivola e volai sara tu mai na ika-22 ni June, 1947, ena nona vakavinavinaka tiko na turaga ni Merika qo ena nodratou mai veivuke na le ono na cauravou, ratou se cauravou kina na gauna ya. Sa dina. Isa. E, kevaka e so era veitaratara tiko mai, vakabula sara tiko yani na rua na koro qo, o Narewa vata kei Vitawa. Ia, ke ratou sa bula tiko na turaga qori, ke ratou a sucu na 1940, vakatou sega ni vakabauta ratou na bula tiko. Sa ratou na 80 vakacaca qo, e? Io. O, io, dina, dina. Rairai ni so vei ratou se na bula tiko. Bula tiko, da sega ni kila. Io, kila ratou sa na qase sara. Dina. Io, kila sa, io, baleta o ta qo ko sucu na 37. Io. Ta ko sa 84. Io. Io, kila ratou sa na leqa. Na leqa. Io. Se dua sa bula tiko da na wekana. Se dua na makubuna kila. Ia, na veika au wilika yani ena vuku ni veika e vakumuni mai na veitukutuku qo, e qai tukuna na turaga ni Merika qo, e kaya o koya ni o ratou na wekadatou mai Navatu, koya na vanua e caka kina Vakekeli, e ratou talanoataka ga ni ratou gole ga mai na kauvadra. Ratou na nodratou qase se na nodratou vu beka, e a volai vakaitukutuku, e yacadrau o Nawaqa Balabala vata kei Baka Droti. Qai kilai gona na vakadidike qo ena 1947, e tukuni gona na yavusa o Nasogo i Liku vata kei Navatu, e ratou dau tulituli. Ia na yavusa o Namotutu, e ratou sa mai, e ratou vasu mai vei ratou. Sa ratou mai tiko vata kei ratou i Narewa vata kei Vitawa, e ratou sega ni tulituli. Sa dina. Ia, eda qai raica ya na itukutuku makawa e se vakumuni sara mai ena 1947. O ira na wekada, rua na, tiko na rua na koro qori, era vakadinadinataka. Ia. Na italanoa qori. Qai tukuni gona na yavusa o Navatu ena gauna yaqona ni se bera na 1874, pre-1874, e tukuni gona kina ni rau a rua na koro makawa e a kunei ena vanua oqo, na matai ni koro o Nasaugailiku kei na kena ikarua o Navalelawa. Kevaka e tiko beka eso era sema tiko ena yavusa o Navatu, se na koro rua, na yavusa oqo Nasaugailiku se o Navalelawa, e rawa ni o ni qai vakadinadinataka mai ena nodratou mai kelikeli na daunikeli mai Amerika ena 1947, o ratou vola tiko na nodratou ripote ni tu vinaka sara tu ga na koro makawa oqo. Rua na koro makawa, two old villages, Nasaugailiku and Navalelawa. Sa dina, na tikina o Raviravi. E, na tikina o Raviravi. Sa dina. E, sa. E, vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni ena nomuni sema tiko mai, kau sa mai nanuma tale ga kina meu cavuta yani e vica na koro makawa eratou a sikova tale ga na ilawalawa oqo, ratou gole sara tiko mai na University of California ena 1937. Na kena imatai ya o Navatunisala, mai Drauniivi mai Ra. Lavo, kena ikarua? Na kena ikarua ni koro Nasaqa, mai Drauniivi. Naka. Kena ikatolu, mai Nacilau. Nacilau e kune kina na tikitiki ni kuro. A dina. Kena ikava? Na kena ikava ni koro o Namotutu, ena tikina o Rakiraki. Donu vinaka. Kena ikalima, e dua na ulunivanua, dua na delana e voleka toka i Matawailevu, ena tikina o Nalawa. Na yaca ni ulunivanua oqo se delana oqo o Tabuwai. Eratou a mani mapetaka tale ga na koro makawa oqo. Sa dina. Na kena ikaono e volai toka oqo o Navutulevu, se o Navutulevu. Io, rairai beka o Navutulevu. O Navutulevu, ko e dua vakadodonutaki ya. Donu. Io. O Navutulevu ena tikina o Rakiraki. Donu. Kena ikavitu, o Uluinavatu, ko na ulunivanua ko tukuna tiko oqo. Sa dina. Ko toka sara ga na kedrau maliwa o Narewa vaqo, o Vitawa, i loma ya toka kina na volcanic plug, e? Ko na ulunivanua na yacana o Navatu. I delana e tiko kina o Uluinavatu, e vakadinadinataki ni ra tu kina na yavu ni veivalevale. Sa dina. E cavuta oqo na 1922, e cava? Io. 1922, eratou a gole mai kina mai Ovalau e vica na turaga ni valagi, eratou soko tiko mai wai. Eratou qai dreta na matadratou na rairai vinaka ni ulunivanua oqo o Navatu. Qai ratou qai vola na nodratou diary ena 1922, ni a tu sara ga e ke e dua na koro na yacana o Navatu. Ia na gauna nikua sa rua ga na koro sa tiko, Narewa vata kei Vitawa. Da raica dua na veisau e yaco loma ya. Sa mani yaca tiko ga ni ulunivanua ya o Navatu, ia ena nodratou ivola ratou kaya e dua sara ga na koro o Navatu. Sa dina. Totoka, e? Totoka, isa. Totoka. E gona na yaga ni nodratou gole mai na dau ni vakadidike, baleta ni ra vola tu na veitukutuku vaqo. Ia, ni volai tu vavalagi, keirau sa qai nanuma kei Lavo me keirau sa na vakadewataki vaka. Ia, Lavo. Me ra da veitalanoa, me ra da kila. Au vakasamataka toka tiko na levu ni ripoti era mai vola na wekada na valagi, e volai tu ga ena laqua, ena tata vakavavalagi. Donu sara ga. Ia. Donu sara ga. Ia ni sa qai mai vakadewataki qo vakaviti, da qai raica na veivakayadrati vei ira na wekada. Me raica ni veitaudua vinaka na iripote volai vata kei na itukutuku sa da kila tiko, e? Isa, vinaka vakalevu Sala Koroi, na nona yavu tu. Sa dina. Isa, era na yadra Sala. Isa. Io, vinaka vakalevu sara. Dina sara. Na noda vuli kece tiko, na ka noqu dau marautaka, na noqu dau wili vola, na gauna dau raica kina so na yaca ni koro makawa vaqo, dau tarai au vakalevu, dau vakasamataka. Isa, era se bula tiko na gauna oqo ira makubudra. E dodonu mera kila ni o ira na tukadra era veivuke na vakekeli, era veivuke na vakadidike. Sa ra mai vakacegu yani, au kila na kedra kalougata ena mai nodra makubudra era se bula tiko nikua. Dina sara ga. Da qai raica ni da solia na noda gauna me da veivuke, e ka dina oqori. Na veivakalougatataki ena yaco mai vei keda, e? Donu. Ena tiko vei keda na bula ni da dau veirairaici, da dau veivukevukei, e? Dina, dina sara ga. Oi, Tauvasiti Ritova vinaka. Vatunisala vata kei Nasaqa, e? Oi, mai Drauniivi. Oi, vinaka, vinaka, io. Nasaqa. Saqa. Nasaqa. Oi, Drauniivi. Vinaka, vinaka vakalevu, Tinai Tako. Io. Io, vinaka vakalevu sara. Qo na vica na koro makawa, e? Daru sa wilika oti na nona koro na nana. Io. Vinaka vakalevu sara Tau. Qo na 1937, e, na nodra mai vakekeli, dua na tamani ilala levu era gole mai Merika na gauna ya, me ra laki kelikeli sara mai Vuda, sa ra qai cawiri mai vaya ena yasana o Ba, sa ra qai mai vakatinitini tale ena yasana o Ra. Na nodra vinakata tiko, ratou qai lako tale beka ga ina Kauvadra. Ia. Rawa ni wasea mada Lavo eso na italanoa me baleta na vakadidike e caka mai na Kauvadra. Na veitalanoa me baleta na Kauvadra ena rawa ni mai vakatinia tiko na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Talanoa sara mada Lavo. Ia, vakabauta na, Doctor T, na ripote qo iko dou sa na rawa ni kila tiko beka na Fiji Museum, e rau a vakaitavi kina. E rua ga na wekada iTaukei. E dua sa vakacegu toka qo, turaga ni Matuku. Ia. O Sepeti Matararaba. Vata kei na gone ni Cakaudrove, o Elia Nakora. Kevaka rau vakarogo tiko mai na yakavi nikua, bula vinaka Elia Nakora, vaka tale ga kina na wekaqu o Sepeti Matararaba, de vakacegu beka tiko mai na nona itikotiko. Ia, Mokosoi Estate, mai Pacific Harbour. Malo bula Sepeti Mata. Ia. Ia, rau cakava ga rau dua na nodrau vakadidike, Doctor T, baleta na iyau bula, e? Na kena vakadikiva na iyau bula ena vanua oqo na Kauvadra. Wili kina na yavu ni koro makawa, e wili tale ga kina na veika bula. Baleta ratou mai vakadidike tale ga kina, vakabauta o ratou Marika Vuniwawa, na SPREP, e? Na tabana ni Ko na herbarium? Ia, ratou, ia, qori. Tuwawa. Ia, Marika Vuniwawa se Tuwawa. Ia, ko tiko USP. Ia. E sema vata tiko na vakadidike. E rau mai vakayacora. Tuiwawa, Tuiwawa, Marika, e? Marika Tuiwawa, ia. Ke vakarorogo tiko mai ratou na weka i Marika Tuiwawa, keitou vakabula tiko yani, dua na ka na turaga qo, e? E nona dau vakadidike me baleta na kau ena veiyasai Viti. Dina, e rau, me da vaka da sa kila na italanoa kei na Kauvadra. Levu kece ga na veika kecekece da raica na itukutuku makawa, na itukutuku raraba, na itukutuku eratou mai taura na tabana ni veitarogi vanua. Dina. E levu ga na ka e lako tiko mai vua na vanua vakaturaga qo, na Kauvadra, e. Dina sara. Ia, na nodrau vakadidike o rau, e levu na vanua e tiko na loma ni na Kauvadra Range, rau vakadikeva o rau. E levu na dua vaka qo o Vuni Rautoba, Rock Shelter. Io. E dua qo Oso na Ivua, dua na vatu e toka va na mountain range, e? A dua qo Binibini Qele se o Binibini Vatu. Io. Koya ko dau yacana tu na Suvasuva. Suvasuva, io. Io, na Suvasuva era dau vanataka na qase i liu. Io. Me yalana kina na iwasewase ni qele i ke. Io. Vata la na iwasewase ni qele i ke, e? Qori. Ia na nona gole tale ga mai o Ratu Sukuna. Io. Ena ko nona mai butuka tale ga na vanua, ratou qai vanataka tale ga o ratou na Suvasuva, na Suvasuva, io. Io. So na veika kece ratou vakadikeva mai o ratou, na veivanua kece ya ena yatu, na Kauvadra Range, e? Dua tale qo Asea na Uluna Rock Shelter, e? O Wainibelo, dua tale ga qo o cei qo? Moturiki. Moturiki Hill. Io. So na veivanua kece ga eratou vakadikeva o rau ya, e rau mani raica kina na ivakadinadina ni kena mai tawani na vanua na Kauvadra, e? Ia, e qai raica ni veikorokoro ga e vakavulavulica na Kauvadra Range. Na vanua era e tara kina nodra koro, e? Era tiko kina nodra iteitei. Baleta ni tiko tale ga kina na veiuciwai. Era bula kina na lewe ni vanua. Era mai tawani na Kauvadra na gauna ya. Ia na veivanua kecekece ratou lai vakadidike kina ina na Kauvadra Range, era raica kina ira e levu na ka. Na tikitiki ni kuro, na kena tawani na vanua, e tiko tale ga kina Hill Fort, e so na koro ni drodro vaka mera lai tawana na bati, se o ira na lewe ni koro mera lai raica kina kevaka ra sa lako mai na meca. Era qai dau dro na lewe ni koro era tiko vakavolivolita na Kauvadra Range me nodra koro ni drodro, e. Mera lai taqomaki kina. Ia na veitikitiki ni kuro vata kei na qa ni vivili e kune ga mai kina, e rau sema vata tale tiko vata kei na veika e kune mai Vuda, e? Na Vuda Face. Ia, e rau vakadinadinataka rau ni sema lesu tale tiko na kena tawani beka na vanua na Kauvadra from 700 to 500, 500 to 700 years. Ni sa sucu oti na Karisito, e? Ia. So 500 to 700 years AD. Ia. Ia ga na vakalekaleka sara ni macala ni veika rau vakadikeva o rau na turaga veiwekani qo, rau tiko na tabana ni vakekeli na archaeologist ena Fiji Museum. E, rau raica na tikitiki ni kuro, rau raica tale ga so na qa ni vivili, rau raica tale ga so na qilo iso, Raica tale ga so na yavu ni koro makawa vaka na koro ni drodro na vanua ni yadra. Ena vanua vakavolivoliti na veiulunivanua ena Kauvadra, e. Era tawani tu na gauna ya, ia ni rau mai biuta rau na kena, na tiki ni siga, e rau biuta rau from 500 to 700 AD, e? Ia. So, ia sara ga vakalekaleka na macala ni ripoti e rau vakamacalataka rau. Se cava, so tale na ka iko bau dikeva rawa iko vakaraica, vakawilika? Io, dua ga na ka au dau taleitaka vakalevu, e, na kena dau caka na neitou vakadidike mai na valeniyau makawa, ena noqu dau raica au na yaca ni vanua. Yaca ni vanua se place names, e? Na yaca ni vanua e semata na veiwekani. Ena vica na nodrau cakacaka na turaga veiwekani qo, o Sepeti Matararaba vata kei Elia Nakoro. Au raica gona kina e dua na koro makawa oqo na o Moturiki. E? Dua tale na yaca ni koro oqo o Bua. Dua tale na yaca ni koro makawa e tiko tale ga mai cake o Rogorogo i Vuda. Sa dina. E? Dua tale ga na yaca ni vanua ya o Conua. E, da kila ni na vanua o Conua tiko tale ga mai Nadroga. E, sa na Nadroga. Rogorogo vinaka dina ni da qai raica e so na veiyaca makawa vaqo e rau laki mapetaka sara ga na turaga e rua oqo, Sepeti Matararaba vata kei Elia Nakoro, ena vuku ni kena tawani na ulunivanua mai na Kauvadra. Ia, na ka bibi gona kina keitou dau cakava na tabana ni archaeology, ena neitou dau lako me keitou laki kelikeli se laki mapetaki na veivanua e dau talanoataki mai me tiko na kena ivakadinadina, e? Ni tiko na tikitiki ni kuro, se qanivivili, se qilaiso, se matauvatu, na veika makawa vaqo e vakadinadinataki tu ni a tawani tu dua na gauna, na vanua ya. Ia, e sega ni vakacala kina na veitalanoa makawa eda sa kila tu, vakabibi na yasana vakaturaga qo Ra, se na Lomanicolo, na vanua eda lako mai kina na iTaukei, ena italanoa makawa, oral history. Ia baleta ni sa caka tiko ga na vakadidike, na sega ni caka na vakadidike, na vakekeli, na vaqaqara, na lako tiko ga me yacova na gauna me sa lai kune kina na kena nodrau sema vata na italanoa makawa vata kei na vakadidike vakasaini. Se cava na nomuni rai ena yasana ya? Io, donu vinaka sara ga. Me vaka mada ga na qori na vakadidike rau cakava mai na Kauvadra, e? Io. Ia na vakadidike mai cakava o Jeff Clark i Navatu, e rauta tiko ni 2000 na yabaki sa oti. Sa dina. Na tikitiki ni kuro eratou kunea i Navatu, e? E gone mai vei koya tiko mai Natanuku, e gone mai vakalailai vei iratou kune mai na Sigatoka Sand Dunes. Ka mo koya tiko ya ko na Navatu. Ko ni dau wasewasei na tikitiki ni kuro, na kena dau vaka me vulici na droini vei na yasa ni kuro, e dau tiko e dua na Sigatoka face, na Navatu face, vata kei na Vuda face. Vuda face. Ia. Ia. O Navatu koya toka i loma vei rau. Right. E, vakaraitaka yani o koya e gone vakalailai, e vakadinadinataki yani na vanua ya se tawani tu ni rauta e 2000 na yabaki sa oti. Ia, na tikitiki ni kuro rau kunea na veiwekani qo, Sepeti Matararaba vata kei Elia. Elia. E donu tiko na katolu ni face, e? Donu. Na Vuda face. Vuda face. Kena ibalebale o Sigatoka qase taudua. Ia. Tarava sara o Navatu, sa qai tarava sara na Vuda face. Donu. Ia. E? Ia, na ka tale ga na veitalanoa tale ga me baleta na tikitiki ni kuro, ena vica na kuro eratou qai mani vakadikeva qo, dua tale na marama qai muri tale mai. O Rosa, o le Rose Rosenthal, se o cei na yaca ni marama qo. Au vola tiko na yacana dua na vanua qo, na qai. Io. Vakamacalataka o koya, e qo na vanua e kune kina na tulituli ena gauna makawa mai Ra. Ena vanua o Nasava, o Malake, o Vunitogoloa, vata kei Naivuvuni. Sa dina. E? Au na wilika tale na va, na vanua oqo, o Nasava, Malake, Vunitogoloa, kei Naivuvuni. Eratou dau tulituli na veivanua kece oqo me yacova na 1935. E tukuni gona ni vuqa vei ira na veikorokoro beka ya, kevaka eso ra vakarogo tiko mai, e rawa ni ra raica ni so vei ira oqo era gonedau. Era dau qoli o ira na kena turaga, o ira na marama era dau tulituli. Ia na veikuro era dau cakava na marama, e dau vakayagataki sara ga ena veisa. E dau veisa vata kei na ika, na masi, na tanoa ko e sega ni dari, qo e rau veisa vata kei na tanoa, e, ko e ta mai vei na vesi, e dau vakayagataki tale ga ena solevu. So tale ga na tikitiki ni na kuro, e dau tukuni tale ga au na cavuti Kadau vakalailai nikua, dau vosota na wekaqu. Au na cavuti Kadau baleta ni a kune tale ga ena vakadidike qo, e. Sa dina. Ena 1968. O Bruce Palmer. O koya qai mai director ni Fiji Museum. Tukuna gona o koya ni a gole yani o koya dua na gauna ya, ena dua na vanua mai ra, e tukuni gona kina ni ra le 140 na kuro era sa saqa oti tu, sa ra caka oti tu, sa caka oti na kena, sa ra vakamamataki, sa ra vakarautaki tu. Sa qai mani taroga o koya na vakarautaki vakacava na kuro qo, e vakayagataki tiko e dua na solevu era vakavakarau tiko kina na marama lako, e? Sa dina, sa dina. 140 na kuro ni Viti e sa tuli oti tu. Ia, ka tale ga qai kune, se bera ni mai cava na noda veitalanoa nikua, vei keitou na tikina o Yawe ena yasana o Kadavu, keitou dau kilai tani ena kena dau tuli na buloni Yawe. E dau tukuni gona vei keitou na neitou bubu vakavica sara ni liu, era dau veisa vata kei ira na veikorokoro e Kadavu, era dau veisa tale ga na buloni Yawe ki na vanua o yanuyanu o Ovalau, yasana o Tailevu, vanua tale ga o Kaba, kei na vanua o Nakorotubu mai ra. Ia, e tukuni gona na kena isau e dua na kuro, e kuro ni buloni Yawe qo, kevaka e dua e veisa, me soli yani e dua na kuro ni Viti, qai veisa vata kei na dua na tanoa, se veisa vata kei na 3 na mita na gatu, se na masi vakaviti, se e dua beka na, rawa ni rauta beka e 10 na, se dua beka na, cava beka na icavucavuti qo, na waiwai niu. E dau vakasaqari mai na waiwai niu me ra qai veisa vata kei na dua ga na kuro ni buloni Yawe mai Kadavu, e. Qo e dua na turaga qo Thompson, a gole mai na 1938, a vinakata o koya me biuta koya vakailavo na veisa. E dau caka vakacava na veisa, e? Sa qai raica gona o koya ni dua na kuro ni Viti, qo na ka e rawa ni veisau vata kina. Rawa ni dua na tanoa, lako vata kei na dua na 3 na mita na dua na masi, se dua na taunamu ni Viti, se dua na gatu. Qai lako vata tale ga mai kei na dua na iwasewase levu ni waiwai niu. Eda qai raica kina ya, e so na ka au vinakata meu wasea, ni sema vata tiko ni ratou na wekaqu mai Nakorotubu, e ratou dau veisa tale ga kei ratou na marama ni Kadavu ena tikina o Yawe, ena veisa ni vuku ni kuro, kuro ni Viti. Sa dina, rogorogo vinaka, Doctor T. Ko sara ga na levu ni takitaki ni lalakai au nanuma meu wasea vata kei kemuni na veiwekani ena yasana o Ra, io, vakatulou saka tiko yani ena veidela ni yavu ena yasana o Ra. Kere veivosoti tiko yani kevaka e cavuti cala e so na itukutuku, so na yaca beka ni vanua, so beka na ka e cavuti beka vakasakasaka, keirau kere veivosoti saka tiko yani. Se vakacava, Lovo? Donu vinaka, Doctor T. E tu tale ga qo so na itukutuku baleta na vanua taqomaki, biodiversity. Ia vakabauta ni sa toso tiko na gauna, rawa ni daru qai veitalanoa kina na macawa mai qo. Donu. Vakabibi na lako tiko mai na wekada o Volo Geraghty. Io. Vakabibi tale ga na lako tiko mai o Robert Nicoll, ena qai mai serelaka o koya na veika e yaco tiko na colo. Io. Baleta ni gadrevi sara ga vakalevu na wekada qo me a lako mai na gauna e tekivu kina na veitalanoa ni yasana vakaturaga na Kuruvarua. Nadroga, Navosa vata kei Ba. Qo sa qai galala. Sa qai galala o koya qo. Au vakabauta sa qai kena madigi tale ga me na qai lako mai o koya ni oti na macawa mai qo, me mai noda vulagi tiko o koya. E cava, e matau tale ga o koya na vosa vakaviti? Io, vosa vakaviti. Io. Vosa vakaviti. Io, e rawa ni, kevaka e levu vei keda e tiko na nodra taro me baleta na macawa mai qo, baleta na wekada o Paul Geraghty. Ni vakauta mai na taro, e? Io. Io, taro. Donu sara ga, Lavo. Donu. Ena vosa vaka-Ra, kevaka tiko so na ka o ni vinakata mo ni kila beka, io, ena nomuni dui vosa ni sucu, io, o ni vinakata me tarogi vei Voula, ni qai veitaratara ga mai na noqu ivolamata, dina, se na email, talanoawithdrt@gmail.com. Io. Se o ni gole ga ena Talanoa with Doctor T Facebook page, io, ni gole ga ena message, ni tukutuku sara ga mai, ni biuta mai na nomuni taro. Io. O koya dau taleitaka o koya, Lavo, e? Me tukuni yani vei koya na taro. Tukuni yani vei koya na taro, me rawa ni dua na aua ya me sa me mate vinaka. Mate vinaka. Dua tani me saumi tiko o koya, dua na ka nona sa marau tiko mai. Sa kaya o koya, i Bulou, cava mo sa lako yani macawa qo, wawa. Wawa tiko malua, vuniwai Voula, me qai nomuni na macawa mai qo. Io. Io, ena macawa ni tarava ni lako mai o Robert Nicoll, o kila ni levu tale ga na wekada era sauma tiko mai nikua, dua na ka nodra vinakata tiko mera kila baleta na qele e a mai veivolitaki vakaca ena gauna vakoloni. Io. Vata kei na kena dui wasewase na veiyasana, vaka mada ga na matanitu vanua ya o Vatukaloko. Na gauna e lako mai kina na colo, io, na ivola sara ga ena nona thesis, Vola o Robert Niko. Io, ni qai sema mai, e, ka 21 ni Ni sa vola rawa mai na nomuni taro. Io, sauma rawa mai na, vola mai na nomuni taro. Io. Na tukuna rawa vei Doctor Robert Nicol. Io. O koya na qai mai wasea, na qai mai talanoa ga, e? Io. Vei kemuni. E marau tiko mo koya. Tamani marau. Io. Marau. Io. Sa tukuni vaqo na vula o cei na yasana o Ra. Ka tukuni sara ga na vula sara ga i kelikeli. Ka kaya o koya, biuta sara ga na yacaqu. Io. Au sa na lako yani. Io. Sa marau o Ratu Vaula, sa marau o Ropate. Na wekada tale ga o Mesake Nawari. Nawari. E, Doctor T, e, sa marau tale tiko ga o koya na veivula me lako tale ga mai o koya me mai vulagi vei keda. Io. Ena vakasalataki ni noda dau mamaroroi na bula ni, meda biuta laivi na bula ni dinau, meda saga meda yalomatua. Na vakasalataki ni veivanua ni vakatubutaki iyau, me rawa ni mai vakasalataki keda kina. Ko vakasamataka na veitalanoa ena vula sa oti, na vula e seu, Doctor T, dua na ka na nodra marau tiko mai e levu na wekada. Ena nodra rogoca na wekada qo o Mesake Nawari. Se cava na ka o, dua na ka o via tukuna baleti Mesake. Donu, donu sara ga, io, marautaka ni vuqa vei kemuni ni taleitaka tiko mai na veitalanoa oqo, gole tale ga mai o Joni Tuiqali, vinaka vakalevu tau na nomudou veitokoni tiko mai na ivatavata qo, rogorogo vinaka na nomu talanoa ena nomu cakacaka vakavuniwai ni suka, chemist, veitaratara mai o Eleanora Gogo, mai Serene, mani vakamacalataka gona o koya na rogorogo vinaka ni veika e rogoca ena vuku ni nomu vakamacala, e? Me baleta na, io, na itukutuku ni nomu cakacaka vakasainisi ena iqaqi ni suka, vaka tale ga kina ena vanua ni caka wainimate, se na caka bia, ena vanua ya i Walu Bay, vaka tale ga kina na vanua ni vakadidike ni vatu talei. E? Koya sara beka ga ya, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai ena veitalanoa nikua. Kere veivosoti sara tiko na kena tao vakalailai e liu na mona livaliva, ena kena tao na neitou wifi. Ia, marautaka ni so vei kemuni qai sema lesu tale mai. Ia vei ira na sa mai yali yani, au nuitaka ni ra na qai lesu tale mai, era na qai mai sarava na rai lesu ni nomuni rogoca na veitalanoa nikua, e? Vinaka, vinaka vakalevu. Da waraki Lavo mada. Lavo, bau tale mai te warai. Oi, io donu. Lavo qo, me na vakamoce mada yani. Isa, vinaka vakalevu sara. Me keirau sa na vakamoce yani vei kemuni, vinaka, vinaka vakalevu sara. Io. Na sema tiko mai. O, se bera niu laga mai dua na sere, Lavo. Io. Au via vakamacalataka yani vei kemuni na macawa mai qo, e, na vakananumi tiko kina na International Women's Day. Na International Women's Day, io, ena lima tiko, ono tiko kina na noda vulagi vei ira na marama. Dina sara. Ena nodra sureti tiko mai ni mataka, io, Moniti, ena matai sara ga ni noda vulagi o Mereseni Niudamu. Io. Malo bula Mereseni, vakarogo tiko mai qo o koya ena yakavi nikua. Dina sara. Na wasea tiko kina, wasea tiko o koya sa via vosa vakadau. Marama dau tu vosanikau, io, e dau teitei tale ga. Vinaka. Io, siga Tusiti, noda vulagi tiko na marama ni ra qo, na wekada o Nunia Thomas Moko, e? Io, o koya e director tiko ni Mareqeti Viti. Marama ni ra. Marama ni ra. Io. Io. Vinaka. Na siga Vukelulu na lako tiko mai kina dua na wekada, e marama iTaukei, marama ni Idia, o Nirmala Balram, e dau cakacaka tu o koya na Fiji Museum, sa lai cakacaka sara tiko o koya na museum mai Wellington, e? O Te Papa Tongarewa. Io. Ia na siga Vukelulu. Siga Lotulevu, dua na wekada mai Labasa. Vakamacalataki mada. Io, marama ni Bua, Jupili Ralulu Simmons, se qai cakava oti ga qo o koya na nona Masters of Education mai Serene, sa qasenivuli tiko qo o koya mai na University ni Ceva, Labasa Campus. Vinaka vakalevu Jupili. Io. Siga Vakaraubuka rau lewe rua, dua na marama o Fane Raravula, e marama dau cicivaki bisinisi, dau teitei tale ga, ena mai mataki iratou tiko na veiVakaraubuka kece na veimama ni ono, o ratou na Tavioka Growers Council. Association. Association, association, e? Sa oti e tolu na turaga, sa da na dewa mada qo vei dua vei iratou na marama, e? Marama, io. Vata kei na yakavi tale ga ni siga Vakaraubuka, na lako tale tiko ga mai dua na wekada na marama ni Rotuma, o Elizabeth Eresito. O koya e director ni National Trust of Fiji. Da vakasamataka na National Trust of Fiji, era qarava tu e levu na vanua taqomaki ena noda vanua vakataka na Sigatoka Sand Dunes. Ia, eda na mai vulagi tiko o koya me rau veitalanoa tiko kei Doctor T, e? Ia. Vata kei na siga Vakarauwai, o Mere Bulesovosovo. Ia. Ia. Ko marama qasenivuli vei ira na lalai mai Labasa, Mani nanuma gona kina mo digitaka ratou le ono ga na marama, e tarai au vakalevu na nodratou bula, na nodratou dau cakacaka, e ratou dau cibitaka na veitabana ratou cakacaka kina. Au a diva mo sureta tale e levu, ia au na qai raica mada ni oti na macawa mai qo, baleta ni vula o kelikeli qo, e vakananumi tiko keda na marama ena veiyasai vuravura me Women's History Month. Io, tekivu mada ga na ono na macawa mai qo, qai laurai na macawa ni muri, kevaka tiko beka e so na marama o ni nanuma me veiganiti ni me ra da mai veitalanoa vata kei ira, me ra wasea na veika era dau makututaka se ra kilai tani kina, mo ni qai veitara tale ga mai. Sa donu, vinaka vakalevu sara kemuni na wekada. Vinaka vakalevu sara. Kena sa vakamoce tiko yani.